O Kibuba sangang, kin ajaki, nisung ajaki pa alima sangang. Kechiyong asen sütsüba temeim limli bilem tulu lir. Aser Kibuba tamang katetbaji teti tatem maka alir, nenoki Kibuba sangang. Tanü iba NBCC aser ABAM-i ayongzükba clean election sentep sentong nung adentsü asoshi, amangba pur koika iba tekülemi adogo nenok ajak arogo tenüng nung pelashiji agizüker, aser külemi longjemer külen, asenok külemba nung Tsüngrem taochi, temeim aser temoatsütem mola moshi adentsü asenok ajaki sarasadema mendi. Talisa ailen senzürtem kar dang ayingi arogi tentsü malira bangla nenok atenba asoshi kanga pelar, aser mapang shia aji nenok ajanga süidang fellowship balala nung 10:30 AM shitak nung asen taba arogopur tekülem akar, anungji na koba kiyong nung südir saka fellowship iba nungji wagi atemba jagi asenok ajak tekülem nung ano tali longjemshidaktsür. Anungji tanü asenok külemi longjemer külemba nung Tsüngrem temoatsü antsü asenok ajaki sarasadema mendi ta asenok ajak ayongzüker. Asenoki ken number 24-ji lapokti. Na Takoksang Chuba, iba ken ya tener külen Reverend T. Temjen Longkumer sarasademtsü asoshi asüngdang atar. Ken number 24, Na Takoksang Chuba. Asenok ajak külemi noktaker Tsüngrem tenüngsang atendi. Na takoksang Chuba, na tenüngsang dakjang, na ken tena semtsüwangshi Tebu ajak nung takoksang arogo nung madak yimsüsüa, oishia kümsa, onok jangnok bener, mapianga, na nübur moajang, na o atalokjang, temeshi balala na alungba, seneptsüsang aru, na kuli agütsü, tang mapang nung, temulung ajak nung, na yimsüsü angma, na ailenla onok nungi tuba, asemprongla ka nung, tatem makai na sa, dangdakjangma, ajuba akümji, onok nem odakjang, teti tatem makai pa külemdi. Asenok ajak mendi, sarasademtsü asoshi asüngdanger. Yangi aruagi. Sarasademdi. Temeshi, temeshi, temeshi tianglur takoksang ozü Tsüngrem. Ne temeim imlibilem taochi tulu asoshi Kibuba onoki ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Tanü na sürsa aruba anogo nung, ne dak amangba purtem, alima junga nung Kibuba Tsüngrem ne temeshi tenlaki lapoker külen, na külemtsüsa Kibuba Tsüngrem nai onok nem anogo aser mapang tajung benarutsüba asoshi ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür aser ne dang pelar. Kibur Tsüngrem, nübur jenti iba mapang nung, mulung züreba mayimtia nung, jashi süda lir, nübur jenti hospital balala nung, Kibuba Tsüngrem, taneptsü agina Kibuba lir, saka Kibuba Tsüngrem nai yangi aliba Ne chirtem Kibuba pela süda na külemtsü asoshi Kibuba nai onok nem mapang tajung bena arutsü. Ne külemdaki ani aruba asoshi Kibuba ne nem tenüngsang tashi tulu agütsür. Kibuba Tsüngrem timtemba pur ta nungi onok tajungba mesüka, nai tangar ajak dang alaka, onok dang meimba asoshi ne nem tenüngsang tashi tulu agütsür, aser ne dang pelar ni Kibuba Tsüngremi. Tanü Kibuba Tsüngrem alima junga nung, Kibuba Tsüngrem tashidak wara, COVID-19 agi Kibuba nübur jenti sa adokogo saka Kibuba Tsüngrem maneni, nai onok koda kümzük, item ajak asoshi ne nem tenüngsang agütsür, aser nai koda onok taküm Kibuba Tsüngrem tatidang patem nungi, koda jembidaktsü lenani aru, item ajak asoshi Kibuba onoki ne nem tenüngsang tashi tulu agütsür, aser ne dang pelar ni Kibuba Tsüngrem. Aser ajuda Kibuba Tsüngrem onoki ne dang sarasademer. Kibuba Tsüngrem, ne nüburtemi Kibuba Tsüngrem nai makinitsüsa onoki apta tepiyong inaka aruta, Kibuba onoki meteta aser memeteti na nema aibelen kar danga liraba, O Tsüngrem tanü ne lari ne dang sarasademer nai onok nem tatok agüjama. Aser ajuda Kibuba Tsüngrem ne taochi nung tanü nungi ano Kibuba nai mulungba ama onok liaotsü nai moajangma ta na tsüna sarasademer. Ne teyari ajanga dang, aser nai onok nem tatok agütsüba ajanga dang onoki ne sentong ashidaktsü, nai mulungba ama alitsü ali nung, na nungi Kibuba onoki tatok agina na tsüna sarasademer ni Kibuba Tsüngrem nai ozü nem tatok agüjang ta na dang sarasademer. Aser ajuda Kibuba Tsüngrem ano onoki ne dang sarasademer. Tanü iba anogo nung Kibuba Tsüngrem ne dak amangba purtem, ne külemdaki arua, na külemtsü asoshi jangrar. Saka Kibuba Tsüngrem timtem balala ajurua, shirangshiji ajurua, mesüra bang Kibuba Tsüngrem kinungertem tasütama ajurua mulungzürba ne külemdaki marutet lir. O Tsüngrem nai parnok taküma, Kibuba Tsüngrem taruba tiyuba anogo nungbo onok ajak külemi longjemer, na külemtsü asoshi Kibuba Tsüngrem anogo aser mapang tajungtiba nai moajangma no ta na tsüna sarasademer aser ne dang mepishir. Aser ajuda Kibuba Tsüngrem onok ajak külemi na külemtettsüsa Kibuba nai moajangma no ta na tsüna sarasademer aser ne dang mepishir. Tanü iba anogo nung ano ozü taba arogo fellowship balala nung koindanga na külemdaki parnok ajak Kibuba Tsüngrem nai moajang. Aser ano maneni jaka balala nung alima tesem ajunga nungi iba tekülem WhatsApp aser YouTube balala nung shirnok reprangdaki parnok ajak ne temoatsü nung iba sentep nung shilem agitettsü nai moajangma no ta na tsüna sarasademer ni ne dang mepishir. Kibur Tsüngrem tanü iba sentep nung ne lar, ne tsüna sarasadema, Kibuba ne osang abentsü asoshi Kibuba Tsüngrem renemshia atadang, nai pa taküm ne Tanela Temeshi agi semdangang. Aser nai mulungba ama pai ne o pelenzüka onok dang shitettsü nai moajangma no ta na tsüna sarasademer. Aser ajuda Kibuba Tsüngrem ano maneni shirnoki sa kentemba ajanga, mesüra bang snow nung shilem balala agitsü asoshi renemshia lir, parnok ajak ne Tanela Temeshi agi semdangang. Aser iba sentep ta nungi tenzüker matem tashi, ne taochi leniba agina, ne Tanela Temeshi tatemba agina, ne tsüna sarasademer item ajak nung Kibuba nai mulungba ama sang. Amen. Asenoki Langzütepa azüngba page 7 ji lapokti. Langzütepa azüngba ken kaket nung page 7 ji lapokti. Khrista nung nüchiba. Ni mezüngbubaji azüngtsü, nenoki tanabubaji azüngtsü ta asenoki külemi Tsüngrem tenüngsanga langzütepa züngdi. Nüchiba asoshi Khrista ya asenok nüchi kümdaktsüogo, anungji akanga kanga noktakang, aser joko tanaben alar tapuba süngra nung tapu. Saka iba nüchibaji nenokshi inyaklenen inyaktsü asoshi dang jamshima. Saka temeim agi kati ka den tenzüktepang. Saka nenoki tanela agi jajang, aser shi tejangrabatemji tataloktsüma. Kechiaser shi tejangrabaji tanela anema lir. Kechiyong iba anaji kati ka anema lir. Anungji nenoki inyaknübaji nenoki meinyakteter. Saka Tanela Tejang itemi, temeim, tepela, tesünep, taremzük, kümli tajung, tejungnü, temulung lemtepba, ajemaluba, pei sasa azükba, item anema tanga ozüng kecha mali. Aser shiri Khrista tonung lir, parnoki shi azü takinüba aser tejangrabatem kangki nung anglokogo. Tanela agi asenok taküm lira, asenoki Tanela agi ano jajadi. Asenoki kati ka mejashidaktsüli, mesüra mokok aji melidaktsüli, mesüra tiak mesangli, Tsüngremi maneni asenok ajak maneni moajang. Climate tera temokong, anungji asenok ajak Dimapur memesük jangartema lidar. Iba ama mongpu ka nung, Dimapur yimti nungi Christmas, New Year amongtsüba tetsü tebu nungerji yongyar ta tanurtemji pezü pungu aji anir, par kibongji yimdaki Christmas aser New Year ajakji mungur shilangtsüba aoa asü. Ta sür külenji, teburji yimtsüng ser tera pila lir, aser tebu nunger mapaji ni nang metsür ta sa asü. Ta Christmas, New Year ajakji mungzüker külen, Deobar nüpdang kaji joko sentepi aotsüba tebuji ni nang ochitsü ya putu la na agizüka kar ya. Ta sürbo semchirtemji jatena ta sür külen, tanü ya, ni tang ili koma liasa yatsü, ta sür na, tanur asüdang, ta sa asüba doi. Ta sür metsüji, ta tuluba nung ya metema yur, ta yur. Metsü metemba temeyong ya, aji chilen adokogo ni nang mochitsü putu la naprongji tenla agütsütsü. Aser apilen adokra bangla kadang agütsütsü. Ta tebuji joko semchiri nokta yur. Ta sa ili koma li, ta sür, ta sür li, ili koma li, ta sür, aneben asa asem. Ta sürbo asem pembubaji final asütsüba. Ta sür, ta sür, oba taliang, ta sa, tanur ka jagi. Na shitak masü ama ngura anungji, onok ajaki repranga lia ken süshiang. Ta sa ili koma li dia. Ta süba temeyong melentepaji. Ta sür, tebu jagi milung ya asütsü. Ta sür, ili koma li, ta sür mezüngbubaji alu. Ta sür nung, apilen. Ili koma li ta sür nung, ajichi ta tok asü ya. Ta sürbo joko asembubaji final asüba to, ya malidangji, par semchir kaji tesülen jagi tebu jagi mongoi, temeyong anaprong ya metena yutsü asü ya. Ta sür ili koma li ta sür ne, anaprong ya metena tok asü ya. Ta sür, obo, na anaprongji tenlatsüla, ta sa. Ta süji, joko putul ka masü, anaji tenlatsü ka masü ya. Ta paneji ni nang mochitsü putu la naji, penetoki, arogo nunger nemji tenla agütsü. Ta sür jangartem asütep nungji tener, parnokji kidang ya ludangji, tesüngmangtsü ka talok asü. Aser kechi asü nung, par atsüki nungji ni nang tasen telok asem arur, süngdongzüng aserbo atsüzüng nungji metema liasü asü ya. Ta sür ya, ano ya, ta sür tebu jagi box tasen nungji tesep asem rongji agizüka inok asü ya. Ta temoatsüji olur asü ya. Ta asenoka ni nangji arua metema leader ma leader sentep senshidang, ter shilem aser temeranger tenlaji sarudangji aser ibaji asen sanaker Reverend K. K. agizükdi. Iba tela mulok agidaktsü asoshi, asenok ajak nokdaka tadi. Nokdaka tadang, ni yamai sarasademer. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, amangbapur koikati, nai ajak teladak ayutsü ajaba angashia. Tangatetba agi, tepela tela, ter shilem, takok, temoatsü, kibong tasen akümba tela, jenti nang dang na dangi benarogo. Ano ajak dang alia Kibuba. Onok tanela tekülemba iba tela muloki benarur. Kibur Tsüngrem, alia ajak agüjaka, onoki na sentsüwangshi iba teladak metongteka. Saka naibo nai chir agütsüba ajanga, nai onok nem taküm tanela rangben tekümnokba agütsü. Aser tanü nai moatsüba nungi, jenti Oba, tela mulok makokidang, ne tsüngda bener aotsür. Tetelartem ajak Kibubai, arishi anogo moajang, anema aliba dak moajang. Ano shinoki tela naka maka, parnok kibong nunga Tsüngremi moajangma. Nedak amangbaburtem ajak, tanela aser temoatsü teka tela ajak iba tela muloki arutsüsa, Tsüngrem tanela nung maneni jembiang. Ne tesümdangba amangbabur shia mulungjang kibong nung lidakjang. Tanü item telatem sarasadema onoki ne tenüng nung meshiteter. Ne sentsüwangshi asoshi nai amshiang lida, Yisu Khrista tenüng nung tianglur Tsüngrem dang onoki sarasadema item ajunga nai mulungba madang sangma. Amen. Asenoki ano maneni Tsüngrem tenüngsanga ken ka tenti, ken number 176 shilabokti, Pa Amangang. Ken number 176, 176 ken number, Pa Amangang. Choir master banner, asenok ajak külemi noktaker Tsüngrem tenüngsanga tenti. Kodang Kibuba den pa onok jajadir, koda asen lenmang sangwatsü, shiri pai mulungba amanga inyakdir, parnok tentetiba atentsü. Pa amanga, tanga lenmang mali, pela angutsüba dang amanga inyakdi, mepeta mangkeja, anüng nung malitsü, Yisui yakta aritoktsü. Tatidaktettsübo, nüktsü kecha mali, pa dak dang amanga inyakra. Pa amanga, tanga lenmang mali, pela angutsüba dang amanga inyakdi, tashi khuret kecha, aseni mapentsü, asen melenba ya ajak aben, mulung zürep kashi, ya kecha mapentsü, pa dak amangra moatsütsü. Pa kechi sashitir, koleni sayutir, pa taochi shia angati. Pa amanga kanga lenmang mali, pelangutsüba ta amanga inyakti. Asenok ajak mendi. Asenok Dimapur nung aji Tsüngremer temoatsü taochi olura, iba jagi asen taba arogo kanga moatsür lenmang aisü nung Tsüngremi asenok anir, aser kümshia asenok nem temoatsü lenmang lapoktsübaji aika dang lir saka item rongnung ano. Nenoki calendar nungji kodang arbang na tir, events balala balala, youth ministry ajanga, Christian education ministry ajanga, arogotsür ajanga, music ministry ajanga, aser odangaji iba mela mesükba arogo inti ajanga tesendaktep nung aika dang sentong agüja angutsü. Aser tang anasatiba arua aliba aji yashi parenting counseling koda ser tsüaburtemi chirnurtem anitettsü, junga anitettsü. Tsüngremer sentong kechi lir ibaji atalokja koda anitettsü ta asüba nung rangloker külen, tanur mesütsüba indang iba shisatsütemji lemsateper. Asenok meimchirtemi aiben tanur mesüba ya, tanur sür külen dang mesüra mebilemer, saka tanur mesüba ya, tanur conceive masüdang yongi tanur ya mesütenzüker ta asüba nung rangloker, aji iba seminar tem agütsür, training tem agütsür. Anungji tarutsü nunga, item amalaji, aji nenoki miss masü, chirnurtem, semchi semnurtem ajungshia, arogi tendaktsü nung kanga pelatsü. Ni bilemer, Nagalima nung arogo kecha nunga iba mala mesükba seminar temji aji ano tang tashi magütsü alitsü. Ano arua aliba 29 Honibar aji Tangkan nung idang alitsü Iliam Hall nung, ibaji couple counseling training. Training ta südangji, asenoki tangar sayutsü asoshi training agütsütsü mebilemer saka iba nung ya, kinungtsü kinungpo, kinungtsü kinungpo apuani arutsü, aser Tsüngremi agütsüba kibong kaji koda ta iba nungji rangloker külen, Tsüngremi asenok nem kechi nükjidong asoshi kibong agütsü ibaji ataloktsütsü asoshi, kinungtsü kinungpo teinyaktsütem iba nungji rangloker iba training ya agütsür. Anungji, arua aliba nungji, tenerbo iba nungji longsutepa arogi atentsü asoshi, ano maneni metetdaktsür, iba nung ya chiyongtsü arrangement ali nung, aji kodang tali tabong yanglua yudir, aji wastage. Anungji evangelist tem nem pei tenüng agütsütsü, kinunger atentetem kiyong kar nung dang alir bangla phone sa, iba nungji atentsü lako ta shir bangla, aji tajangzük tulu angutsü. Yashi shirnok parenting counseling training nung tenerogo, parnok dang feedback agidangang nenoki. Aser taruba couple counseling training baja, ibaji mesüka temoatsü aika dang angutsü ta timla. Anungji iba nungji longsepa atentsü asoshi metetdaktsür, evangelist tem nem kiyong kiyong shia nenok tenüngji agütsüra bangla, iba jagi kanga dang yaritsü ta. Asenok tanü ya MBCC ia yonger ABAM under nung asenok arogotem calendar nung aliba ama clean election ta asüba nungji rangloker tanü iba sentep ya asenoki akar. Memerükba aliba jagi merüktsü asoshi, iba tebilemba nungji, tangatetba nungji iba ya amunger sa, amunger ta asenoki angateti. Ibaji temulungjang nung mamadoki alidang, clean election baji jungjunga asenoki ataloktsütettsü asoshi, asenok Christian kibongtem teinyaktsüji kechi asütsü? How? 2017 küm clean election nung yangi noktaker ni jembiba nenoki yimdang ya arur sü marur memetet. Ibaji sür ni ano tanü ya arur, clean election osa, ta tanüja ni aji idea balaka nungi, concept balaka nungi clean election ta asübaji Laishiba nungji ajemdaker ni asenok den kar benaruner. Ni asenok den Lipok 35, 1 nungi 4ji yamai azünger. Lipok 35:1 nungi 4ji ni asenok den yamai azünger. Tsüngremi Yakob dang ashi, Betheli tuang, aser yangji liang. Na, neti Esau nungi jena aodang, ne dangi jungkai adokba Tsüngrem nem, idakji tenladaka yangluang. 2 nung jagi, anungji, pei kidang alir ajak dang Yakobi ashi, nenok rongnung aliba bendanger tsüngremtem indokang, nenok sasa memeshitet, nenok sasa meshitetang, aser süshi melenang. Verse 3ji, asenoki iba itoktsür Betheli atutsü. Kong kü timtem nung yariba, aser ni aolen ajak nung kü den tenaliba Tsüngrem nem tenladak ka ni yanglutsütsü. 4ji, anungji parnoki Yakob nem bendanger tsüngremtem ajak aser parnok narong nung aliba yongmeyen keri ajak agütsü. Yakobi itemji Sekem anasa sülemdong kübok rema yutsü ta Laishibaji tesüngmetsü jangratemtsüka Yakob taküm nung ajuruba. Anungji iba nungji amendaker külen Christian kibong ka ta asüba nungji amendaker asenoki tanü onükji angatettsü merangdi. Ni asenok den sarasadepdi. Temeshi, temeshi ajak madang, temeshitiba Kibur taküm Tsüngrem. Onok na ama meshiteta lidaktsüner, merükteta lidaktsüner. Onok inyakba, sangshiba ajakji merükteta, meshiteta inyakdaktsüner. Anungji nai ne kilir Yakob den jembiba ama, Kibuba Yisu tanü yangi menaliba Christian purtem, aser shirnokisa iba message angashidir parnok mulungjang kishi lapoktsür. Yakobi angatetba ama, Yakober kibongi angazükba ama, angatetba ama, inyakba ama, külemba ama, onok Christiantemi inyaktettsü, külemtettsü, litettsü asoshi, tanü iba mapang ya ne o nung ajemdaker lemsatepdang, ne Tanela Temeshi anointing onok ajak madagi alua agi sengja. O Tsüngrem, onoki onok tama merüktettsü, ozü kibongtem tama merüktettsü, ta aser clean election jamongtsü asoshi, iba tenzükdak kimong mesemtepba anogo südakjang ni ta, ne teyari jazüka, ne temoatsü jazüka, shisatsü jazüka, Tanela Temeshi jazüka, Yisu tenüng nung sarasademer ajuda ne mulungdang sang. Amen. Christian kibong ta kodang südir ba ya, Tsüngrem tesep ta südi. Tsüngrem tesep. Christian kibong ya arogo aser alima rangpen amendakdak foundation baji Christian kibongba ya lir. Foundation baji. Christian kibongba ya alima tashi ita kümdaktsütsü. Aser arogo ka tashi ita nokdakdaktsütsü asoshi tongtiret. Aser iba yagi nokdakdaktsübaji kümküm kümküma, merakzütsüsa, meraksatsüsa, pelalitsüsa, kechi inyaknüdir tema jakji inyaktettsüsa, alima kaji yanglutsüteter. Christian kibongba jagi. Anungji Christian kibong ya tesüngmetsü tongtibang. Alima raksaba, anokshiba, memerüki aliba ajakji kodang reprangdangdir Christian kibong dakji sendak lua kar. NBCC anir, APAME anir. Clean election, clean election. Rongsen ajungaji tema, terok ajakji asüba, nebu mapang ajakji indoka, banner jamer, anüdok nungi anülu tashi senzüka, Christian kibongji memerüktet tashi, clean election ji kodanga marutsü ta ni Moaim Sungi, tanü asenok dang iba oji sangoktsür. Alimaji tashi maitsü. Christian kibongji tashi mait tashi. Laishiba nung jagi odangdi. Laishiba nung Christian kibong Tsüngrem den tekülem shitak yutetba, Tsüngremi akinaba ama merükteta, meshiteta yutetba, Tsüngrem sentong ataloktsür kibongtemji, Lipok 18:19 nungji kodang reprangdangdir, yangi Abrahamer kibong angutsü. Kanga dang tenendak kibong Tsüngremi angu, anungji kintem adak senti nüburong nung züngsemdaktsütsü asoshi, Tsüngremi Abrahamer kibongji Ur yimti nung jagi jatet ta angur, ni merasak li. Yob 1:4 nung jagi 5ji kodang wadangdir, Tsüngremi Yober kibong angu. Kechiba angu? Yob jagi anepdang yaktasak li, ozü jala jabasotemi Tsüngrem ja shitak ja li nunga ta sür, tanur shi ya asoshi sarasademja, tarongba tenla sa agütsü ja. Ta süji, par kibongji, Laishiba nung mulungdangtsü kibong ka ama, Tsüngremi asenok temeshi lai nung inoka yutsü, asenok asoshi. Lipok 35:1 nungi 4 nungji kodang reprangdangdir, Jakob-er kibong. Bethel ya tutsü asoshi ashiba. Tsüngrem külemtsü asoshi ajaki tuang ta Tsüngremi pa dang tiyu. Jakobji leadership tajung asadi ya, kibong nung, tebu tajung ka. Ta, iba jagi par kibong nung kechi atalok asenoki tang lai nung züngogo, asenoki itemji kaken kaken ta, akiteta lesson kar angutsü merangdangdi, Christian kibong ka nung. Bethel tetezü, tekülemdak. Bethel tetezü asen tanü putu nung, asen alidak tesemba nungji tenlaki ta südi. Bethel ta kodang südir, iba tangatetbaji, asenok tekolak shisatsü dangi, temulung sentsü dangi, ibaji aruraji. Bethel ya Christian kibong asoshi, temeshi yimti ta tishitsü akok. Meshiteta akaba yimti. Tsüngrem külem tenzükdak ta tishitsü akok asenoki. Tanabuba nung Bethel ya Christian kibong asoshi, Tsüngremer mangdang, vision angudak, agizükdak, aser ataloktsüdak tesem ta asenoki ibaji agizüktsü akok. Christian kibong ka tetsü tebu ya anir chir nor ajak tenlaki dangi arua agi Tsüngrem külemtsü arubaji, Tsüngremer mangdang agizüktsü asoshi arur akok. Tsüngremer sentong ataloktsütsü asoshi, asenok sentep kidangi arubaji ibaji akok. Sentep ya arur shia, pastor ba dakji rang loker marutsüla. Sentep ya arur shia, ner kiyonger dak, deacon ba dakji, arogotsür la dakji, choir dakji, evangelist dakji rang loker marutsüla ko. Tangatetbaji ibaji agütsür ni. Tsüngrem dak rang loker, Tsüngremer mangdang kechi lir na asoshi, ner kibong asoshi, ner jala jabaso asoshi, ibaji agizüktsü asoshi aruba tesem. Tenlaki jaji. Bethel ji ibaji aji. Bethel ya, temenen ajak pungu dak tesem. Shinga temeshitetba maliji to. Merükteta meshiteta ji meliteter ji to. Aruli, Tsüngrem kidangji, iba Yisu senti azü agi asenok alangzükbaji, mamatoki, meshitettsüba, temenen punguiba, tatok nangzükba tesem ta asenoki angatettsü akok. Aser iba tangatetba nungji asen tenlaki dang arubaji, iba amaji arutsüla asenokji. Aser iba yamaji asenoki inyaktettsüla. Pezübuba nung Bethel ya, taküm melenshidak tesem. Taküm melenshidak tesem. Kechiba, teti ashioktsür, tebu ashioktsür, ajendang, iba Bethel nung Tsüngrem ajura süngdo, Jakob yagi. Iba nungjagi pa taküm melenshi, tenünga melenshi, mangdang melenshi, liba lirur melenshi, tangatetba melenshi, temoatsü angutsü lenmang lapok. Anungji, Bethel ji ibaji, tenlaki ji ibaji aji. Pungububa nung, Bethel ya, tetsübu samadak tesem. Meimchir ya na, tetsübu tatenten insecurity. Aserbo, kecha nüngdak makaba aika agi shisa puludaktsüba, khuret ama nenetdaktsüba. Ibala jagi süngaker asenok meimchir ya. Anungji item ajakji lir bangla, tenla kidang jagi aroki, ibaji samadaktsüba tesem. Aser ibaji, Lipok 35:1-4 nungji, neti sao nungi jena aodang, ne dangi jungkai adokba Tsüngrem, ta Tsüngremi ji Yakob dang shia lir ji. Pa tetsübu indokba tesem ako ya. Tepela itba, tesünep ka itba, pa khuret ajak Tsüngremi ajungtoka indoktsüba tesem. Na senep arubaji, yingya amenbaji, Khristan kibongbaji, kidang kibong khuret, kecha khuret ajak agiteta, Tsüngrem ket nung yutsüba tesem ka amai, nai Tsüngrem külemtettsüri kanga tongtiba. Terokbuba nung Bethel ya, timtem mapang nung Tsüngrem nungi teyari angudak tesem. Koloni aojar memetet, kechi aojar memetet, Bethel nungi tenzüker, pa taküm koloni aotsü, koda asütsü iba indang tenzükdak, timtem samaba tesem liasü. Yakobi ibaji kümdaktsü. Tenetbuba nung, Bethel ya, asen aolen ajak nung Tsüngrem asen den atenba tenzükdak tesem. Yagi arubaji, tenla kidang arubaji, odang arur aoba masü saka, asen mulungjang nung Tanela Temeshi anioker, yang nungi pela süta tesünep bener ayazükba tesem kümdaktsütsübaji, Khristan kibong shia, Khristan shia jagi aji angatettsübai kanga tongtibang. Bethel ya tanü tendak, sentep ki ama asenoki angatettsüla. Sentep ki ya, kibong nung Tsüngrem koda külemtsü, iba indang angazükdak tesem. Anungji tetsü tebu ya anir chirnur ajak jagi Tsüngrem ya yamai külemer na, ta asüba tekülem pattern, na? Ibalaji angazüker, benshitsü asoshi, sentong yanglur benaruba tesem. Tenlakibaji, sentep ki ya, Tsüngrem o tarok angazükli, aser kibong tanela jenjang renlokdaktsütsü asoshi, ibaji bener hopta tepiyongji renlokdaktsüli ta, rizünga amena nem shia bener aoba tesem. Ana sentepi arubaji, iba maji amena bener aotsü asoshi tangatetba nung iba mangdangji bener arutsübai kanga tongtibang. Aser yamaji bener aotettsüla na jagi. Asembuba nung, Lipok 35:2 nung ashiba ama, Yakobi kidang alir ajak ket nungi bendanger tsüngremtem indokdaktsü. Sentep ki ya, pei kibong Tsüngrem den koma lir, ibaji lepa reprangshiba. Ai, ozü kibong ya meshidaka. Ai, ni tebu tika ser nung ya meshidaka. Ni tetsü tika ser nung ya meshidaka. Ni ya jala jabaso ka ser nung ya meshidaka ya. Ai, kena ya, kü kinungtsü kinungpo kena ya tsürabur ser nung ya meshidaka ya. Ta, item ajakji lepalogi reprangshidanga, iba bendanger tsüngrem samadaktsüba, Tsüngrem mepelatsü aliba samadaktsüba, iba baji ni. Sentep ki ya, aika asoshi Tsüngrem ajurudak tesem, aser pei sasa pei taküm tangatetba dangi arua meshitetdaktsüba tesem. Kinungtsü ina memelenshidaktsütsü. Kinungpo ina memelenshidaktsütsü. Nai na kinungpo melenshitsü meranga bangla na aiben temulung yirutsü, jashitsü. Nai na kinungtsü melenshitsü meranga bangla na jashitsü. Chirnur melenshitsü meranga bangla jashitsü. Saka, tenla kidang ya aroki, Tsüngremi koma melenshidaktsüner, na baji, anatibaji tajungtiba angatetdak tesem. Kinungpo kinungtsü, chirnur, tsürabur melenshitsü asoshi, Tsüngrem dang nungi idea meshia bener aoba tesem. Kechiba, idea jagi nisungji melenshitsür. Idea can change your life ta lir ji koda. Tesüngmangtsüji ibaji kodi. Ibaji agizüka bener aoba. Sentep ki ya, Khristan shia, Tanela asoshi melendak tesem. Bethel nungji Jakob takümrangben asoshiji, alima asoshiji indoker. Tanela asoshi melen aoni. Taküm tasen akümba iba nungji. Iba tesembaji. 35:3 nungi 4ji kodang bendang ano yamai shia angutsü. Jakobi bendanger tsüngremtem ajak aser parnok narong nung aliba yongmein keri ajak sülemdong anasa, iba sülemdong kübokji rema yutsü. Idangjisa meshiden, idangjisa rema yutsü. Sentep ki ya, Christian kibong nung memeshitepba rongsen koba lir, memeshitepba jakla koba bena lir, memeshitepba mulungsentsü, memeshitepba yimya yimko liba liro, ajak benaroki rembanga yutsüdak, indoka yutsüdak tesem ta asenok jagi angatettsüba kanga tongtibang. Aser yamaji külemtettsüla, yamaji arutsüla, yamaji sür otetba tenlaki ana jagi yanglutsütettsübaji kanga tongtibang. Sentep ki ya, item ajakji kodang inyaktetdir, temoatsü amena bener, tangatetba amena bener, aoba tesem, temoatsü agizükba tesem aja. Sentep ki ya, Christian kibongi memeshiba mapa meinyaktsü, aser memeshiba rongsen mebendentsüba decision agir aodak tesem. Clean election indang jembibaji, memeshitepba mulungsentsü, memeshitepba jakla, memeshitepba tebang temeli aliba jagi memeshiteterba süngdo ya. Clean election magitetbaji tanga kecha masü ko. Meimchir mulungjang, meimchir shisatsü, meimchir jakla, Christian kibongbaji melenshitsüla. Asübaji tanü asenok mena aliba tesem ya, sentep kibaji. Ibaji memeimtsü, pei tenük shidokba tesem, mulungsentsü shidokba tesem, apa yua mebilemtsüba mulungsentsü yangludak tesem. Sentep ki ya Christian kibong asoshi, aser Christian kibongi Christian telongjem nung alitsüba tashi agizükdak tesem. Kodang Jakobi item ajakji meshitetna, indoka yutsü, yangji rema yutsü, par kibong temoatsü taküm aküm. Sentep ki ya, Tsüngremer temoatsü kishi lapokba tesem. Aser ibabaji anati kümdaktsütsüla, anati ibaji achirutsüsa, ana sentepi arubaji tekülembaji ibaji asütsüla. Sentep ki ya, Tsüngremer warning angashiba tesem südaktsütsüla ana jagi. Kechiba, ana tapensa masüji do. Tsüngrem yagi warning agütsür ako, nisung shia, kibong shia, alima asoshia warning agütsür. Tekümdangtsü. Kümdang ama no, aji masüjako, aji masüjako ta. Anungji, iba warning ji angashidak, kodang ibaji angashidir, joko ana nem tanela signboard ka moktsürji, ana kümdangshir. Joko. Anungji iba warning baji agizükba tesem südakja, anati Tsüngremji külemtettsüla tenlakidangji. Christian kibongi tenlakiji Christian jakla ataloktsüdak tesem südaktsütsüla. Ana jagi joko ataloktsütsüla. Christian ka dak kechi jakla alitsüla, ibaji ataloktsütsüba. Tenlaki ya, Christian kibongi tangar dang koda ajungtsüla, tangar den koda yiru metema liyonga aotsüla, item ajak angazükdak, aser chirnur nem semang ama, ibaji agütsüyonga angazükdakja benshia aodaktsütsü asoshi agizükdak tesem adi. Asen Aortemi, asen Naga nunger Christian kibongtemi tekülem aser sentepi aoba ya, Bethel tesem denji metemdangtepa, otetra bangla, külemtetra bangla, Ibaji lesson asüja. Yangluji clean election ji tenzüktsü. Yangluji kena. Saka ibaji meinyaktet tashi, clean election ji marutsüji, Yisu maru tashi. Yakobi inyakba ama, memeshiba rongsen ajakji, memeshiba chakla liru shisatsü ajakji, aleper, rema meyutsütet tashi, Tsüngrem temoatsüji, rongsen temerükji, asen kibong, asen taküm dang jagi marutsü, marutsü. Anungji, item temoatsüji arudaktsütsü asoshi, clean election ji ataloktsütsü asoshi, asen Aortem, Naga nungertemi kechi inyaktsüla. Mezüngbuba nung, arogo nung pastortemi anir, clean election otsü tama mejembi, tebang nungi tatoka padoktsü ibajibo. Aji maksütsü. Ni asoshibo. Mezüngbuba inyaktsüji, Khristan kibong shia nungji, ajakji, tanela nung asen teshidaktsütsü tama, mezüngbubaji inyaktsüla. Clean election mejembidang. Arogo nunger jagi inyaktettsüla. Tanabuba nung, pastortemi anir, arogo nunger ajakji tanela nung, tanaben asoba, jangjataktsüba mapaji inyaktsüla. Asembuba nung, pastortemi anir arogo nung, arogo nunger ajakji, aser ajak dakji, Khrista runem menemdaktsütsüsa, individual shiaji, evangelism agüja, evangelism work sensaka sema, tanela nungji jangja shidaktsütsüla, tanaben asobaji. Pastortemi anir iba mapa ya arogo nung inyaktetra clean election ji pa sasa dang arutsü. Jaja yonga dang arutsü, mebushitsü. Iba jagi asenok bushitsü, asenok yaji mebushitsü. Tsüngremi Naga nunger ajak taküm nung clean election ataloktsür kaka kümdaktsütsü asoshi, arogo nung sannükertemi anir, iba mapa ya inyaktettsü. Tsüngrem na yariang ni ta tanü yimyimji Moa Imsongi Naga nunger rongnung, Ao rongnung ayimoktsür. Asenok ajak ken mokremdi. Asenok ajak ken mokremdi. Ner kibong, Khristan kibong sür bangla, tanela jenjang kong lir ta bilemer, tanü yangi senba lirtem. Nayar bangdaka. Tsürabur kama, rongsen temerük agi ner chirnur kibong nai yangertar ma? Iba jakan shisadang. Tsüngremer temoatsütem ner kibongi agizüktettsü asoshi, ner kibongi Tsüngrem koda külema arudar? Yakobi inyakba amaji, anetia inyakteter asem inyakteter. Ner kibong ya tang tashi election nung shilem agia arubaji, merükteta shilem agia arudar asem arur. Tanü nungi tenzüker, ner teinyaktsüji kechi asütsü? Temeim taochi agi sünga aliba Kibur taküm Tsüngrem, tanü onok yangi sentepa lirtem nem tangatetba tulu, lesson tulu, ne tenzüker, ne kilir Yakober kibong ajanga lesson tajung agütsü nung kanga pelar ni. Onok kong jajadir kong lijir, iba olatem yagi onok mulungjang nung jembijen jembia, onok Khristan taküm ka, Khristan kibong ka onoki yangertettsü asoshi, ne sentong ataloktsür rongnung tentsü asoshi, ne temoatsü agizük rongnung tentsü asoshi, onok ajak nai moatsü nung kanga pelar ni ta Yisu nem tenüngsang aser tetushi tulu agüja, tanü onoki iba sentep ya tembanger, tanaben iba tekülem yagi maru tashi, ne Tanela Temeshi leniba onok madak tena lidakjang ni, ai pelener rongnung onok tetendaktsü ni ta Yisu tenüng nung tenüngsang agüja iba sentep tembanger. Kümtetakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi agi onok moajang. Amen. Tsüngremi asenok ajak moajang.